kuti revenue idatsika chifukwa cha covid yomwe idachita so drive yomweyo expenditure ndokhala ngati kunali heavy borrowing, underperforming budget ija mid-term review ija kusapezeka kuti kuona performance kuonjezerako kumene ma percentages chiyembekezo nchotani ndi budget yachiwiri Langwani. Amalawi akuyembekeza ndi chidwi kunena kuti nsanamira zimene atonse akhala kupereka ziyambe kuonekera tsopano potengera kuti notsopano nanga si 2021 ndi ameneyo ali pakatikati ndikuti meri kuti mtu kwawirabe ku 2025 yes chimene chidzakhale chaka chachisankho yes ndikuti chidwi tsopano chili chimochulukirapo kuti aone kuti kwenikweni zijada atilonjeza zija zimene so ndithu ngakhale tikati tione adazitchula President Lazarus Chakwera time ina makapanga statement yake ku parliament kuti kodi zimene zijananga akabwera masanawa a finance minister Felix Mlusu zimene zijazi chite wivi bwanji azike mu bwanji nkhani ngati zofuna kuonesa kuti achinyamata mdziko muno akupeza ntchito nkhani imene yakhala ndithu ili mkamamkama iyayi tionetse kuti achinyamata ndithu athe kupeza mwawi ochita business za mtundu osiyanasiyana otha kugwira ntchito ndi zina chimodzi mwa zimene anthu akukhala kuyang'ana ndi chidwi ndi zimenezo yes komanso sizokhazo adayankhula tinamva president amatchula kuti mwina zina zimene zikuyenera kukhala ngati ma priorities kubwera zinthu ngati za infrastructure yes kumene anatchulapo za mtengatenga yes komanso nkhani zokhudzana ndi za energy yes akuti ngati zimene zoti zikhoza kukhala ngati kuti no ma catalyst onena kuti chuma cha dziko lino chitukuke chipite patsogolo ndiye kuti mwina nawonso akamabwera finance minister aja adzikhala kudziwira kuti oho ndiye kuti budget yangayi ikamabwera idzichita ngati ikuyambukira ku nsanamira zina zimene zidatchulidwa ngati zimenezi komanso sizokhazo kuli zambiri zimene Amalawi akhala kuyembekeza mwachitsanzo tinaona kuti pakatipa ndalama ya dziko lino yakwacha imakhala ngati kuti ayi ikukumana ndi matatalazi tikayang'ana ndi ndalama ya dola ndalama ya paundi ndiye kuti kodi nanga zimene zija ma fiscal policy athu monetary policy athu tikhala tikuyendetsa motani pofuna kuonetsa kuti ndalama yathu ya dziko lino ichite gain ground tikawangana ndi chuma cha ndi ndalama za maiko ena zimene zingathandizirenso kuti mwina chuma chikwere zina mwa zimene anthu akhala kuona mwachidwi ndi zimenezo komanso kodi nkhani ya mafuta iyenda motani chifukwa tinamva ya masiku angapo apitawa mafuta atere mafuta akhangati maguliro a mafuta mwina mdziko muno tikhoza kukhala opanda mafuta ndiye anthu chidwi chikhala nomene kuti oho nkhani imene ija sitifuna kuti tibwerereso tione zimene zinaoneka 2012 2011 yes pamene tapeza kuti mafuta anavuta anthu timagona malaini apa komapeza anthu ndithu akuyenda ndi zigubu paliponse wakhala ndi petrol makhawo ni mgodi black market mafika 1000 chakuti palita ndiye ngakhale anatitsimikizira mbuye monoti iyayi usadankhawa singafike poti mafuta mpaka kusoweratu ndiye sanatero amatero ndi anokuma kuti iyayi sikuti ngachilofika poti atheratu komabe anthu akhala ndi chidwi kuona kuti kodi nangano blueprint yathu imeneyi ya chumayi achita sign post bwanji ayika bwanji zina zimene anthu akungoganiza kuti mwina zikhoza kukhala kuti zakhudzidwa mmene chabwino palinso kuganiza kuti budget yabwino ndi imene mayika ndalama m'matumba mwa Amalawi kuti Amalawi azitha kuona kuti akatuluka thukuta akupeza ina yache pali ziwiri zimene anthu akukambira napo mbali nayi ndi ma value added tax area pali msonkho wina wake umene anthu akukambirana uli kumafuta ophikira uli wina uli kufa ulipo wina uli uli cooking oil then uli pa flour anthu akufunsana kuti kodi tipitirize kukhala ni msonkho umene uwu kuma products amene zimene zikupangisa kuti mitengo ya katundu amene iyi azikwera number 1 number 2 chizolowezi cha budget ina iliyonse imabwera ndiyo kuti anthu amayembekeza kuti kodi msonkho amadula kumalipiro a anthu pay as you earn nthawi zambiri budget ina iliyonse imazaonjezerako ka bracket now kuchita kuti achita free bagono now taona tikudumpha kuchoka pa 35,000
imene makhala tax free. Of course inkati ifika pa 45,000 koma it wasn't finalized properly, then it jumped to 100,000. Kha kuti 100,000 yoyambirira ita osalulidwa kodi mu budget ya lero atamulabe kuti timva kusekemerapo machoka wepa tikhati kusekerera makamaka inu ndine amene timalandira za pamwezi zimene amachitako ngwenje mukuona ngati atamulabe bracket imene iyi kapena taitagula for the next 4 years umachita kumvangata akudula phazi wakati kwa kodi tsukhala bwanji nkhani ziwiri zimene mukuzona bwanji mu budget imeneyi ya lero nkhani yofunikira kwambiri makamaka iyo yoyambirirayo tamba ndithu anthu akudandaula taonani kabotolo ka mafuta ophikira akaka timagula mwina 5,000 dzanali koma pano akuti ayi pabwera kaya misonkho ena mpaka nafika 25,000 15,000 akakhala nzathu achakumwa akuti mpaka zikuchita kupikisana ndi mwina tima 6 pack zikukhala bwanji kwenikweni so even ufa umene chifukwa ndithu munthu kuti ukhale kuti iwe ndiye munthu umene uoneke chimakhala chakudya kuti pakhomo ngati uli ndi chakudya chokwanira chakudya chidzikonzedwa bwino lomwe ndiye kuti iweyo umoyo uli bwino so izi zini ma basics onena kuti we can't toy around with them chabwino sitingamayenera kuti iyayi koma kumene kuti tizingokhomabe misonkho of course ndikumbukira unayo kuti aboma anazanena kuti ayi komanso kwinako akampaniwa angotengera mwayi kuti azingotipeteka kukhoma kwambiri sikuti kasonkho kuti tifusefuso mkonzi akayika msonkho wa value product inache chiyembekezo chimakhala chokuti enake ogulisa katundu amene asakweze kuti iwowo ndo azilipira msonkho kapena mchikhalidwe cha misonkho chokuti tikaonjezerako msonkho anthu ajama upanga transfer kwa ogula ndithu end user ndi amene amakhala the one paying for that tax because iwo acha safuna kuti phindu lawo likhuzidwe vuto ndimenelo lona kuti amanota ife nangasi tikupanga service kwa anthu tikuthandiza anthu amalawi chomwecho ngati awawa aboma akubwera ndi zina zake ndekuti zisatiphinde ife chifukwa ife tingopereka koma tikati ndiyangane bwinobwino sikuti waja nkhani ndione kuti angothandizira amalawi kuti amalawi amene akugula mafuta iyayi iwo muli business muli phindu limene akupeza chilipo cholowa chimene akupeza ndiye sangane kuti poti chabwera kandi ka 16.5% ka 17.5% mtengo wa mafuta chikweze mtengo cholinga choti apweteke amalawi sizimayenera kukhala choncho aliyense akwena kuchita kombali yake chifukwa malawi kunjako already amapereka kale chilichonse kwamakagula nthawi zambiri chimakhala chayikidwa kale kuyambira ndalama imene ukagulirayo yaduliro ya ino ndine amayilandira ndalama yadulidwa ayichosako kale pay as you earn kumastoloko ndipo pachandija mapa amachita kubwera MRA ayi tofuna ma EFD device muli nayo electronic fiscal device kodi anthu mwakhoma bwino bwino so antizipempha tizichita kunena kuti ndipaseni ticket yoprinta ndimene chocho chifukwa choti msonkho uja ndoti kupita ndi kuboma ku MRA so awawa wamabwera pachifukwa chimene aboma samana kuti yayi zina zosangoti iyayi tikukweza kuti chifukwa timwatikhapa tizipanga bwanji kuti tisamana mizirane yayi chifukwa ngati wina wakweza mtengo ngati wa boma achita introduce VAT pa product nde munthu ogulisa product ija kuti ine ndilipira imeneyi tichita transfer so kwa inuyo tizipanga bwanji tisamablemani tonsefe tikulu tikuziwa kuti Malawi kapezedwe kake nkochepa koma sonkho tizipitolera tipange bwa we don't even have to go back kuti tisinthaka tipange modern I'm sure kuti ndondomeko zilipo kale konse zimene misonkho yonse yamene takhala tikukhomayi imene takhala tikuperekayi pamakhala kale ndondomeko kuti apa payikidwa sikuti tayambalira kuyika msonkho pa ma products ya kodi mbuyo mosemo akayikidwa ma products nthawi zonse zimapeza kuti zikuthera kwa anthu aliyense like I said kuti aliyense payenera kuti atengepo mbali so ngakhale munthu kaya apanga pasofu kwa munthu koma munthu yasampweteke sizoona kuti akuyikani kaya ndika vati kama kuti mwakuti ndeni mukufuna chonse chija kumpanga overload munthu kupeza kuti mina chinthu cha 5,000 akachigula 20,000 sizimayenera kutero let's be fair and reasonable kodi pamene zili apa kavati kabwera apa how do we pass off kuti uyo chabwino atengako kagawo pang'ono komanso ifeyo ngati ma manufacturers ngati ma producers titenge ndithu gawo lathu chifukwa nkhani yonena kuti sikuti munthu uyo amene akugula mafuta kunjako samapereka msonkho mmene wabwerera msonkho meneyo anazauchotsa unalipo ndi kale it was now makampaniyo nkhani yonena kuti makampani amene wapanga zima products ngati amene achi azipereka kena kale kubomako
so asathawe udindo ndikupeza kuti imechija akuchipereka kwa munthu wogula consumer zikatero ndi kuti zikulakwika ndiye sandi momwemo anzathu akatswiri achina mangazi ndi William Kumwembe akutimva akutimva amene mazingoti koma akocherera koma ngati ndimene kunena kuti nditu ife tiyankhula amene timayimvesesera amabuku ndi awo nawo ndi za maujeni awo ma theories awo koma background zimene zimachitika ndi zokuti konzi muli apo boma likanena kuti ngati panopa chisazo cha mafuta ophikira cooking oil panopa ndi nkhani imene ukukuli akama akulankhula zawo ukukula MRA akulankhula zawo ukukuli amene amapanga mafuta awo akulankhula zawo amene wakodwa pakati ndi munthu amene akugwisa ntchito mafuta achifukwa kwa iyeyo chimene akuona kuti mafuta ngodula kufunsa funso mafuta akudula bwanji uyu wophika mafuta unati aboma atudayika 16.5 MRA akunati kumasizi mene akukhala choncho kuti ndalama yonse muzitolera kwa munthu ngati kuti neyono ndamene ndikulipira 16.5 ija kuboma chifukwa kuti ndifuna ndimwe mafuta kodi iwo ambuyo mosema amatali nde tipange bwanji nkhani anthu akukambirana kuti ichosedwemo kodi value added tax pa mafuta is it something that we must consider paufa tichite consider aona kuti kodapanga bwanji chifukwa nkhani ndimene mwana kale kuyambira ija kunena kuti chikuona sombali naye kuti katoleredwe kandalama kama kangati kanatsikira nzaka zimenezi chomwecho ngati boma kuti achite match zimene akufuna ma aspirations ndi ndalama zimene zilipo zimene kuti zikutayana kutali kwa basi mapeto ake ziyapeza kuti ngati boma tukaputa ngongole za kwambiri so zimene zichaso sizilichitira ubwino tikapitiriza kuti ngongole zingopeza kuti zikubwera phamwamwa tikuyenera kuti titolerebe ukuko kumene tikupeza kandi misonkho yotani so nkhani njongonena kuti no enforcement mechanism yawo ili motani abwerere panepo ndikuonekerapo kuti kodi anzathu kaenda ku trade kaenda MRA kaenda yani amene amachita monitor kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji pansika ali ndi udindo waukulu they are the ones amene akuyenera kuti athandizire ndachina kamawo adziyenda mene chifukwa amayenda nthawi zina kama kumaona mitengo ikuyenda bwanji apa awakutere zimakhala zimene zija so ngati kuti ayachotseratu so much the better tinaona kuchotsa kwa kale nthawi yake anali kuti maofuzi kanzi yani akanati aya podi anaseka pana mufuna muika VAT pa maofuzi adzinthu ngati bread yani so pamakhala zina zake ndithu zoti boma nonse mazoti koma izi zimwina Malawi tapweteka izi zimwina bwanji tizipange revise pang'ono tizisunte so I'm sure kuti amati chizungu chake achita jago the minister ujago kuti mwina sonkho kucho sauku kauponya huko kuti upitise uvani kuti ukwatise anthu tapaseko kampumulo uyende motani because anthu akumanena kuti we still have to increase ujeni yathu base yathu yotolera sonkho yes chimene majereka ati ameti kwafinya sonkho tikwafinya kwambiri koma kuli malo ena kumene bwezi tikumatolera sonkho sitikutolera chimene chocho ndichofunikira kwambiricho now ndinofuna ndipereke chitsanzo china nakumbukira sanga iyi imene tikamba ya koma VAT tingochita pass off kwa anthu anzathu amene ali ndi madipo magawo makampani amati mashare awo ndikhulupirira akhoza kundivomereza kampani imapezeka kuti imadulidwa msonkho kumalipira msonkho ngati tingotenga chitsanzo Times Group ngati ino mpezeka kuti ndithu koma chinsango as a company boom you're paying your taxes bwino ndalama imene mukapereka kwa kandi ogwira ntchito chani imene ife ipeso tikudulidwa msonkho ma shareholder nawonso akamakalandira cheke chawo kuti kandalama kawo mumapezeka kuti mmene chasumina 10% akuti tax imene ibira kuboma so mmene manena mjaona kuti emphasis ndiyo kuti pamakhala ma systems komanso pamakhala role yonena kuti aliyense within the chain akuyenera kuti atenge gawo lake akwaniritse chomwechonso aliyense asathawe udindo nkhani yonena kuti tili tonse dziko lathu ndi limodzi nkhani zachuma ngati zavuta malinga ndi covid chifukwa pano covid sikuti watha sikuti nkhani ya covid yatha we are still tinakali mu recovery mode chomwecho ndiye kuti pali matandalazi pafunika kuti ndalama zitoleredwebe koma mmene manena kuti mwina kumaona kuti kodi kumene kuli ka sector kamene mwina sikutoleredwako ndi kuti so that we can expand mwina kumakafikira umene aya ausaperekeko pang'ono awa pang'ono kanthu kaja kamene kotolera nachuluka komanso tinamva kuti ayi nkhani za katangale ndi ziphuphu
zimenezo zikumapeza kuti pajatu zisokoneza anthu ena akuti ndalama zochuluka zipite ku SCB would rather give ndalama ina yake big chunk Yes. ku SCB kuti akatchinge mbava zimene zimapanga ma wastage amene akutuluka amene tikutaya ndalama ma leakages amene konseko tilitatseka kumene kuja kumatolera msonkho bwino I think dziko lathu likhoza kumayenda bwino kwambiri kusiyana ndi kuti pano mwina timapezeka ti ku SCB tapasa ndalama zochepa Ehedi. aulephera kugwira ntchito ndi tikuluza no ndalama zambiri zochuluka chifukwa anthu ena amanati budget yathu is not a true reflection of our expenditure Yeah. yambiri mabedwa ndipo tangoganizanidzana liti timamva ndithu pompa nkhani zathu mwana kuti ayi anzathu otolera misonkho ndalama zimene zili mu anthu zaposa 1 billion 1 trillion 1 trillion, yes. 1 trillion 1 trillion si ndalama yamasewera 1 trillion ni ndalama yambiri now zikanakhala kuti zonse zimazatoleredwa sikwezende kuti anthu awapeza kuti ena kuphinjika nkumadandaula ayi ifeko misonkho yokuchuluka ifeko kumota foreigner jati umamva manyuzi akuthawa misonkho aja kuti makampani akuti amathawa msonkho chakuti biliyoni amene aja kamapitiriza zimenezo ndi amene akupeza kuti akupweteketsa anthu ena mamoti tizitolera bwino aliyense bwino tikufinya utomweyo kuti bomalo lidzidziwa kuti komano panopa I think ndalama zilipo zambiri ukuti talenti yotse ku mafuta talenti yotse kuufa zimakhala zoti aona kuti kuthumba ziliko revenue imene kubwera kwinako ukuti takusiya zikuyenda bwino so quite a big tricky game koma wise on muluso ndi amuluso paja ubwino wake sinkuloti ngoti poti ndanduna ndamboma ndi munthu onena kuti zaka zambiri anali ku private sector akudziwanso kuti business kuti iyende bwino iziyenda bwanji chikwenera kutani chabwino now ndimafunsa za pay as you earn kuti chizolowezi chanankholo timapembekeza kuti aitamula we should manage our expectation tiyembekezere kuti mwina ayiponyera 120 ayiponyera kokuya game mwina ndiyese nekuti tiye ntidikire tione expectation yakutani cause ineyo kwa ineyo personally ndikuta kuyembekeza kuti itakhala pamene anaisi anayiponyera pa 100 pacha chabwino sikuti kapena ndikhoza kudandaula kwambiri koma atatakonza zabwino ndithu komano ndikatengera ndi mene chuma cha dziko chakhala chikuyendera pakadali panopa ndikutha kuona kuti no akuluakuluwa ganizo lofuna kukonza kuti ayi anthu aumoyo ufikire pena linalipo ndithu koma amene anenamo chakuti zimakhala zinthu za ndi ma ripple effects ngati mwachitsanzo umene anenamo chakuti akhoza kuti ndalama ichayika pa 100,000 imene achitira muja tax free koma ngati ndalama yathu yakwacha yapezeka kuti yatsika kamphamvu ndi ndalama zakwinako ndikuti inuyo kuti mupite ndi ndalama yomweyo kuti mukagule chinthu pansika apa chipezeka kuti value ya ndalama ija njochepa ikhoza kukhala 100,000 mwadzina koma 100,000 ija mwina ndi ikubwera pa 70,000 chifukwa kuti ndalama ija ngati pali chinthu chimene sichimamtheka kuchifotokoza mchichewa ndi zimene mukufotokoza anthu ambiri amene sitinapite ku skulu za business yanjani anthu amene azimene zamati kodiwo kuti chani yani 100 yanga ija ndimakagulabe zinthu za 100 zokuti value ya chinthu ija yasika it's difficult to explain in our local language ndipo apa that's why inflation nchichewa ndipo apa this is the simplest we can go ndipo I'm tapping now on my economics class imene amene amatiuza kuti ayi ukhozotenga kandalama kakukaja kuti wani kwacha dzulo wani kwacha imeneyo umati ukapita ku grocery kuja umakatenga mwina magula zinthu folo ugula ka sopo kako kosambira ugula ka sopo kochapira ugula kayandika bread kamene zinthu zitatu koma chifukwa kuti mwina ndalama ija mphamvu yatsika mphamvu ngakhale iliwani kwacha yomweyo imene ukuiona utenga ndalama yomwe ija wani kwacha chopita nayo ukapeza kuti ugula chimodzi ugula mwina sopo ikhaosambira ndalama sikukwanira koma pesa ndabwera ndi ndalama yomwe magula zinthu zitatu ziji koma ayi yagwa mphamvu yaluza mphamvu so nchipake tona kuti pamene okhala masamu a balancing somehow kuti aone kuti kwenikweni tikapitiriza kuti yacheni tiawonjezera anthuwa kandalamaka kodi zimene ziyazichitika kuti ayi kayatika pa 150,000 tax free koma imene iwonekera ubwino wake anthuwa there will be a difference kapena kuti tipeza kuti tingonjezerano mafigawo koma background ipa palibe chikusintha ndithu nde nchifake tona kuti ayinde kuti it's a delicate process koma I'm sure kuti alongosola bwino lomwe eti maso
ali pa bwana mulusu panopa mtengo wawo uposa golide kobasi ndi munthu ofunikira kwambiri mukuti 2 o'clock anthu tonse amene timakhala nazo chidwi za dziko la Malawi tichera ma wireless tichera ma television tizionera online chifukwa chokuti akhala ma platform onse ife ku times kuno tikhala live ku nyumba ya malamulo kuti muone nokha mumve nokha kandi mverere anakanena za malo ndipo chimasangalatsa mchimene chonena kuti anthu amajalira amene wanena mwe sisi za taxi yokhaye peiye khayo koma nawafuna tione ndithu kuti kwenikweni atiganizira motani kodi nkabota nsonkho okhala motani akagunda kabota kodi nanga suga kodi gwira gundako ayi kuti nzoti kodi makhala misonkho ina iyamba pakati pa usiku wa mawa kuyambira midnight ina timazadikira pe pang'ono wa fiscal year financial year kamakayamba anthu amakhala busy zolembera manja changa ndatenga kale ma plain paper ndandanda ena mukulemba ma tablet ndi malotene kuti timvemvemveve kuti amlusu tilankhuleni wawa tichita bwanji tilankhuleni wawa kodi tijatatu tima before aditi kodi mwati akagwira bwanji timisongo kadyute kakwenda bwanji kadyute timagalimeto tathu ta ujeni ta second hand zimenezo ati tumagamoto ena sawo mafunika kukhala ndi driving license ndamva ati kungotenga chanzika utakwendesa kamira ka ese kagamoto kachonchi kakuchepa kwambiri abweza kungotea iya kuti ndi chanzika namva kuti galimoto zimene zijazo zoti olo khoko la nthoji kama palasa ati ndina kuti tamba chipongwe zongocheza zimene on a serious note though maso setili pa budget tifuna tione kuti kodi budget yabwino ndimene maika ndalama matumba mwa Amalawi akaona phindu limene likubwera chifukwa cha budget imene jai kuti there is economic growth ma activities akuchitika pa ground ntchito zikulembedwa tizaombera manja otherwise as of now masose pa mulusu ku parliament tichoke pamenepo konse sanapite ku break yathu tiyang'ane kosonkhani ina president a dziko lino dzulo anali ku Mozambique kumene kudali kukambirana sonkhano jamati troika imene ndi maiko 6 akumwera kwa Africa amene amakambirana makamaka nkhani za security chitetezo cha madera now ku Mozambique kumapezeka kuti ndi kumene amakakonda uchitirako chifukwa choti kuli tima province tina timene kukhala ngati kumachitika za uchifwamba kuli gulu ndithu limene la za uchifwamba limene kuswesa mtendere akuti ma Islamic insurgency kakubunena kwake akumatiro pa Chingerezi ndithu ndiye atsogoleriwa kukumanako chifukwa akuona kuti zinthu zimene zikapitilira zikafika poipa kwambiri ku Mozambique sikuti zingothera Mozambique koma ndi kuti kuthekera zipereka mgwedegwede ku maiko amene ali mbali amene kaya Malawi South Africa Zimbabwe Tanzania South Africa ndiye nchifaka umayesetsa kuti ayi bwanji lithandizane akuluakulu kunena kuti kuderako kubwere bata ukhale bata inde kandi province imodzi kayachani poyamba chifukwa tikaona president awo aku Mozambique amene ona ayi nzona kuti motisire tithana nazo bwino ngati kuti kubwera kupereka chithandizo mwina mudzi kuti gaira kaya ndi ndalama kaya katundu chani koma soti mpaka muchite kubwera ndiye koma atsogoleri anoti ayi mmene zafika apo tikambirane komanso lingaliro chanona kuti titabweretsa asilikali 3000 adzabwere ndi kuthandizira asilikali ano aboma kuthana ndi zigandanga zimene zikusowesa mtenderezi ziko zoti chitira ubwino chifukwa chonena kuti tikuyenera kuti tichite squash zimenezi kutheretu zimenezi kudera kumene chifukwa anthu mazana 700,000 anthu mazana atayaka miyoyo yawo choncho anthu akumene kuja ndikuti zikapitirira kutero apezeka kuti akuthawira mwina so maiko pena akubwera kandi kumaiko aku Malawi kandi ku Zimbabwe kandi kuti ndi imene namuja kuti zimabweretsa ngati ka disturbance ndikuti olo ntchito za malonda sizingayende bwino lomwe ntchito za ubale kumene ubale wakazembe zikhoza kukhala mogwedera ndiye chachikulu chimene chinena kuti dzulo pamene akachita msonkhano wawo wa tsiku limodzi nkhani nali imene yonena kuti tsopano chitetezo tikhwimitsa bwanji kuderako pofuna kuonetsa kuti yayi ife malingaliro athu ngati aku SADC komanso ngati block yakunoko akwaniritsidwa ofuna kuti tibweretse chitukuko osati kupasula kumene kuchitika kwinako chifukwa ngati kuli chipwirikiti zipolowe
chitukuko sichingaende. Ayi, Vuto lalikulu limene takhala nalo mwina ku Africa kwathu kuno ndikuti nkhondo zathuzi zimapangisa kuti dziko lathu lisatukuke. Ngati pali dziko limene olo continent imene kanakhala yolemera kwambiri, I think inali continent yathu. Kwa basi tasiya ma differences athu aside ndikuchita concentrate on building our nations tili ndi ma resources ochuluka. Anatikondera chauta adatipatsa nthu ma resources ambiri. Yes. Ngakhale ku Mozambique kumene kunenako. Yes. Kumene kundi kuja kuli magombe osiyana madoko osiyana amene madalira. Kufika katundu kuti ayi china ati beira kumeneko chiyani. So nizona kuti ayi tikanasiya kai zimenezi kuti ayi akuluakulu ife izizi semphana maganizo tisiyeka yoko tendi tikule maiko athu kaya zimene zoti zigandanga zochita kubwera cheti nazo limodzi as a united front. Exactly. Ngati anthu ogwirizana tendi tali nazo izi cholinga nchonena kuti ukhale bata ku dziko. Now president Chakwera ndamene akhala kutenga usogoleri wa SADC ngati wa pampando chifukwa chake iwo amakhala mwina pakati pa zonsezi kuti achita appreciate ma problems amene ali ku block imene ndipo akulowa August amene chabwino. Tipite ku break, tikachoka kumene kuti tipitire ndi program yathu ya kwa Gwanji ya lero lachisanu pa 28 May 2021 ndili ndi mkonzi Steve Dakalira de Langwani. Sometimes stating the obvious is your only choice. Times Television. Times Television. Times Television is Miss Malawi Television Station of the Year. 6 years. 6 years. 6 years in a row. And we salute all our viewers as well as advertisers for the unwavering support. And we ignore all unnecessary noise to give you best value for your money and time. We rule. We rule. We rule the media kingdom in Malawi. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern Goss news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Participate in any of our programs. Send your opinions anytime on Times TV and Times Radio via SMS to 1895. Terms and conditions apply. It's about time. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern Goss news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. tikulandireni pamene tikupitirira ndi programu ya kwa Gwanji pano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page, komanso pa Times Radio. Ndili ndi mkonzi Langwani
Stephen Dagaliramba yakuno ine ndikuzamwaye Wonder Msisiam. Steve, nkhani ina ndi zidachitika mu February. Yes. Atachita kauniuni wa ndalama ya COVID idaoneka ngati kuti enake adagwiragwiramo. Nde pofuna kukonza mavuto amenewo ma DC komanso ma chief executive officers ama city councils adawayimisa ntchito. Nde akuoneka kuti onse aja alemberanso kalata kwaita naso azagwire ntchito. Chabwino. Zukhala bwanji. Imene ndi ya 6.2 billion. Yes, 6.2 billion. Chabwino. Fa 17 sidaifufuze. Sididati. Tibe ndalama zoti tifufuzire kuti 17.5. Ogo. Kodi yena daigwiragwiraso. Hai, ndiyese ndi nkhani yabwino kwa anzathu ma DC wa amene amakhala tsopano akuyang'ana kunjira. Kodi chationa ife njani? Zukhala bwanji. Komano sizodabwitsa kunena kuti makosana amene wadayimitsa. Chifukwa tinamva kuti akuti iwo andamene wakhala ngati kuti no atsogolereti magulu ma clusters amene adalipo. Amayika iwo ama DC wa kuti muone kuti ndalama zikuyenda bwanji. Ndalama zimene zikuchokera kaya ndi kuboma central region government zikamafika kutsika zikuyenda motani. So sindikhupira kuti nthawi imene kuti boma pamene adanodai yambani mwayimitsa ma DC onse. Kuti kunayi kunena kuti ndikuti kwachita condemn kuti inu ndamene mabandalama kamena kuti inu ndamene mwasokoneza. Of course nakasi nthawi imene tinganoti mina emotions were running high. Ndikuti mina chithunzi chimene chimaperekabe kunja akosalephera. Ena makaza ayimitsa ma DC ndikuti mina kapena akamuna amene wakanganya amene ndamene asokoneza ndalama. Koma nkhani ndionena kuti iwo anali ngati atsogoleri ama committee ndiye poti zinthu zimalakwika ndifaika boma linangothamangira kuti inuyo ndi amene mmayang'anira zimene okhala choncho popanda umboni wina uliwonse woloza chala kuti Steve Dagalira mukhuzidwa nanu koma ife chifukwa choti ino ndi mkulu basi kuna kuti Steve Dagalira takuyimisana kaye ntchito. Zimene okhala choncho nkhani ndionena kuti takuyimitsana kaye ntchito osati takuchosani ntchito koma takuyimitsani kaye ntchito ncholinga choti pakuchitika kafukufuku kalondolondo bwinobwino kuti ndalama ziya zinagwira bwanji ndikhulupirira kuti tinaona pano paja zidatuluka mpaka na audit report kubwera kuti ayi zidayenda motere so kwayimitsa kumene kuja kunali kunena kuti ayi tayamba namapita pambali anthu wachite kafukufuku bwino lomwe yafunso ndikuti zimene okhala choncho yes even atakhala kuti sadakuzidwa kapena zimayenera kuteka kuti information yomwe amagwisa ntchito kwayimitsa ntchito idali yosakwanira bwino bwino. Ayi mmene ndinamva kuti anthu angati ma controlling officers chinthu pali ponse pakhala tinganoti utsogolereri kuti inuyo mukuyang'anira apa now ngati let's say Wanda muli kumeneko takusiyani mudziyang'anira matumbati ligo ine ndikuyang'anira bwinobwino kuyang'anira tilikuja kumano papezeka kuti pena pakeza lakwika ndakundiyimisa kaine ntchito. Yes chithunzi chimene anthu akhale nacho cha ineyo ndi chaji choti Wanda wamatirigo komano sizifika potero kaye poyamba chifukwa choti asanakuimitseni inu chifukwa inu ndamene muli amene mukutsogolera mukuyang'anira iti ngati mukuona tirigu ina matumba asowa pansipa mukuyenera kukhala inu yono kutenga responsibility matumba apita kuti ayenda motani so inu ndamene mukuyenera kulondoza pene paja kuti akuntunda awakanena kuti hey apa zasoloka bwanji you just give a report awa Steve Dagalira ndamene asowetsa matumba 10 apa awa akuti a clear breakdown and imene zinthu zimayenera kukhalira koma chifukwa kuti no panalibe amene amafuna kuchita take ownership kuti aya apa zasokonekera atenga ndi awa ndalama apita uko iye ayika allowance ayenda moteri olo iye izapita ku ntchito zimene sizimagwiri simayenera kukhala ntchito motero nchokera pakoni kuti pali chipwirikiti chifwirimbwiti choncho makosana tayamba mwapuma mwakayima kayi kumbaliko tifufuze bwinobwino kuti chimachitika ndi chani sikuti inuyo ndoti iyo condemned yayi chifukwa ndithu ndikhulupirira kuti akanakhala kuti makosana awo ali condemned sibweza tayita naso koma choti anati takuyimitsani ntchito tichite akombodeti kafukufuku audit and audit yende kuti mene azanene mwina they have been even vindicted ngatamana kuti ife sitinasakaze so here they are back in office. I will still have a different opinion. I believe kuti tikakhala ndi information yosakwanira tisamapupulume kupanga ziganizo. Sometimes
the impression imene imapereka kwa anthu koko because tikamanena kuti defamation it is how people look at you ine mwandibwezesa ntchito but people somehow believe kuti awawa kuyambirira adatani adaganizira kuti mwina nkungotheka angopulumuka koma khala ngati adachitana so ine I still believe kuti we must make sure kuti tili ndi information yokwanira nkupanga ziganizo tazionanso ngakhale even ku ujeni ku Ministry of Labor ukamva zimene zikuyankhulidwa kumene koko you can actually see kuti there is a thinking and a belief kuti I think andunawo adangolakwiridwa but the decision was already made. So my worry is tikamapanga ma decisions on inadequate information tizipweteka anthu osalako. Why don't we have information yabwinobwino tikapanga chiganizo we should be 100% sure kuti tikupanga zinthu zolondola. Aha. Now chitsanzo poberekacho mwachula mwachitsanzo kuti ayi anduna atapeza kuti adachotseratu. Now iyo that's a whole different case now. Chifukwa kuti ukokonde kuti the minister was fired. Takuchosana ntchito. Pamene ngati gulu limene kuneneramu these guys were saying kuti kapumene matha kwabwezeresa sandunaja sangabwezesi atafuna president atafuna kuza kutero koma limene kuti pakada mene zinakhalira muja achitachita kuti kunchotseratu now pamene pachapande kuti pamene zidakhankatizana kwikadi kumene chifukwa kuti munthu yomwe amuchotseratu simunauza kuti ayi kapumene ngati mene anachitira nawo akanachita interdict kozoti akulu itayamba ni mwapanga honorable resign kaya kapena kuti you just say kuti I'm stepping aside to pave way kuti achite investigate zinatha kutheka bwino koma nkhani ndionena kuti even kuma console anthu amadziwa mene namuja kuti anthu amadziwa kuti at console level kaya ndi kuti kaya kuma cluster kwawo kunenako awawa ma DC ndi ma city council CEO anali ndi maudindo amayenera kuti aonetsetse oteteza kuti chuma cha boma sichikusakazika now personally they might not be responsible koma dzija timaona ndithu mashitsi aja machita kuoneka kuti ndalama apa zimayenda moteri zoti ziyende ziloyoku zikuloyenera kulowa uku zimapeza kuti mwina zikukhotetsedwa now under iwo apa jurisdiction pawopa amakhala ndi anthu awo ma soldiers kuti ma soldiers amene wawa akuyendetsa motani kaya angati amene wawa akukhotetsa akulakwitsa zimene ziya zimapeza kuti zimene zimangapwetekano mbuya wawo pamtundapo kuti yayi tayamba ndimakaiba kuti fufuze bwinobwino so the question of defamation doesn't arise. I think ngati zitakhala motero ndikuti anthuwa akhoza kukhala ndi ufulu nawo support ndi Malawi ndi anthu akhoza kupita nthu kuti ayiboma landira mira mandinyazitsa ujeni yanga koma ndona ngati ndinokuba ana mandifusa dad simupira ntchito ifa chifukwa zakhala bwanji khangati anaja dola ya covid koma I'm sure kuti iwo komanso akulu aboma akudziwa ndithu onse kuti kodi ndondomeko za mu PSR amati ali kuti public service charge conditions zimene zimanena motani munthu ngati akuona kuti walakwitsa olaganiziridwa mwakuti akuyenda kupanga process yanji mayimitsidwe ake amene okhala utani so I'm sure kuti zonse zinatsatidwa bwino chabwino kuchoka ku nkhani imeneyo kuti ma DC komanso ma CEOs abwerera atayimitsidwa ntchito poganiza kuti kukhala ngati za covid zimene bwanji zikuoneka kuti koma akuona kuti azifufuza benkhani anthu akugwira ntchito ngati pali ena akhala kuti akukhuzidwabe ndikuti mwina tizaonanso akupita kachikenaso koba sosachotsera or even it was not supposed to be the case now khanga kubwezesa nonse kenaka tizatengamonso ena amene mumu nangasinde kuti they are building on the findings za audit amene wachitika uchi tamvakale kuti out of the 19 akuti 14 awachita clear that's why ndimana kuti tinaja mfulumira hayi tikanakhala kuti tikupanga zinthu zibwinobwino out of 19 bwezi tikuna kuti 4 ngokhuzidwa apita ukapuma tikumalizisano maujeni kumaziwiratu kuti mwina awasazabweraso ayi ine ndikuona kuti akanakhala kuti sadayimitse makosa nawo ndiye kuti sikanakhalanso 6.2 billion yokhaija zikanakhala kuti ndalama zinaso zowonjeza figa ija ikanaposa pamenepa nanga munthu umabwera kuntchito kufufuzabe ndipendera kuti achimene abwezeretsa aona kuti a majority of them achita clear kwatsala ochepa ndawapanga investigate while they are in office chifukana kuti bwererani koma tikufufuzani awakayatsala ndi 4 kandi 5 tikhati mali ndola kupita kumapeto komalizitsa koma abwerera tu office abwerera akapatsa makalata awo pamene ndithu akanakhala kuti onsewa 19 wa akanalipo the status quo imene ali nthawi imeneja inakapitirira komanso ndiye kuti mina so ndalama isikadathira pa 6.2 billion ikanakhala kuti ndalama zina zambiri so mwina zasakazika osati kuti iwo wanda amene asakaza komano anthu amene ali pansi pawo so it's a message even ndiye saso kuti mmene akubwerera iwowa kubwerera mu zintchito adziwa kunena kuti oho
ngati controlling officer chimene Utokana? chimene chikuyembekezeka kwa ine nchotani utokana ataona kuti mene zililimu by being a DC you're supposed to be a controlling officer ata bwanji musankhe nawo akhoza kutero koma tati zipeze kuti anota ndoti sinoyenera kukhala so pa udc chifukwa ifeyo tinakudalirani kuti mukakhala mmene muli dc muli ndi zoyenera za utsogoleri zonse kandi people management skills kandi za finance kandi za chani zonse mukhoza kuziyendetsa bwinobwino. Yeah, but I like the fact kuti una kuti tatumiza utenga kuti is not business as usual ukhoza kugwira zinthu popanda accountability. You need to account for your decisions, you need to account for your actions on public resources. Ngati ukugwira zinthu za boma uziwe kuti uzafotokoza suku zifotokoza bwino siku linaye kukhoza zaona nazo kwa basi uzapeza kuti munthu upeza kuti wasanza dzaini yake mwina susidzako adakugwira mkhwiko chabwino nthawi yathu adakalira yapita mwamsanga tingoyang'ana sheka news yala yachisanu ya Daily Times imakhala ndi sheka magesi anthu akuwaona magesi adalowa nyumba mwawo adatuluka magesi kufusa magesi atuluka bwanja kuti magesi abere adabwera mwachinyengo pano mafriji makuka ma iron zachionesero magesi olowalowa atuluka mnyumba akuti adabwera mwachinyengo zikukhala bwanja achitosa fotokozapo daiscom nawo saufufuza ali pala anthu ena anyamata awo konko amene aganizira kuti ndamene kukayika ndithu mapolo kukayika ndithu transformer bwinobwino kupanga connect nyumba anthu kulandira ma account numbers anthu kumalipira magesi koma zachinyengo ndiye zachinyengo zimakhala nkuipira kwake nthawi zonse ngati zili zachinyengo zimapeza kuti basi pena pake zimazasokonekera amene akuti apwete kanthu wachonchi onse kandi amene wakugwira ntchito ku Escom ndi omwe wawo ochita benefit iwo chifukwa ndi ma beneficiaries of the crime amati ngati mwagula zakuba mwanani amakuola ni nonse cheni mukafotokoze kuti asini maziwa is not defense komano na sangala chimakambirana pacha chisanabere program mfundo imene nadzaigwira una ndisangalatsa nayo ndichonana kuti chabwino zatero kodi anthuwa mpaka ndakafika powazimitsira magetsi nyumba kuti wafika kale anthu akulipira bwinobwino mwina limene kuti unikire bwino chitsanzo napereka chichonena kuti kodi chinakhala kuti ndi nsewu komangidwa nsewu wachinyengo nsewu umayenera kukhala ukhale kwa jali koma nsewu wakamangidwa kwa wanda nsewu chakumaona kuti uotala nsewu wabwino kodi akadapita kuti aite ndikagumule umene sumayenera kukhala ayi ndiye tikatengera ndi chitsanzo ngati chimene ichocho anzathu awa aku magetsi house amayenera kuti ayi mwina anthuwa akambira kuti ayi kodi makosana ngati pena machitira olo ena aja amailigo connection yani amathapa chakumana nako zoti akuluakulu awapa zinthu zinalakwika motere let's make a plan kuti kodi tikonze bwanji ndalama mudzibweza bwanji ngati pali kana compensation mulipira motani ziyenda motani zisanafike poti mpaka namwina kwangu wanjuliratu nyumba chifukwa sizili bwino zikuoneka anthu ali mafriji awo makuka andena akuona ndisakuziwa kuti zinali zachinyengo akudabwa kuti ife magesi ofikafika muzangoti ndilandaso nangasana mangoyitaniza autena apengo kubwera magetsi mukachedwa zanu tiye tilongosole so zinthu zake zotero koma iyayi I'm sure kuti ndiye kuti mmene zateremo Escom abwirira pambuyo ndikukakumananso ndi anthu akudera kumene kuti kodi tsopano popita chitsogolo achite motani adalakwa ndachinyengo adali mkatika mu system mo ndamene aona kuti amene akunena kale kuti akuwatsatira enawa ndithu akwafufuza aluwele ni mpasa apa ndi anzawo amaiki aliza zing'anga zawo kuti bwana mataka chemataka ayimba ching'anga kuti atukatamba uzayang'ana kunyanja kwa ife kwa chati chokepo ndithokoze Langwan Stephen Dakalia the longest man kuno ku Times Group ndathokoza mkonzi ndathokoza ndi mzamwayi mbali yakuno ine ndivu zamwayi wanda msisi apitirira ndikwenda ma program osatira pano pa Times Television TTV komanso pa wireless ya Times Radio. Goodbye. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you.